الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Жакъа нилъер хьул буго нилъеца лъималазе тарбия кьеялъул бицизе. Щайин абунани, лъимал рукӀи халабун нилъер рукӀинисел. Нижеда гӀемер рекӀеде щула, нижер магӀарухъ мухъала, хьиндахъ бугеб мухъала, ихдала гӀужалъ рукӀула саженцаби абун, ай гӀисинал гъутӀби полный ходом ричун. Жив-живас цӀехула аб сортовыйищила, лъикӀаб бугебищила аб, алъул-цинги сорт кинабила, кутакалдасан кӀвар кьула ще асул ах лъикӀ букӀиз. Гьагъабго ах гьадинасеб жо ккула обществоялъе гӀун бачӀулеб гӀелги. Жакъа нилъеца халабичӀунани, гъоб нилъер гӀун бачӀулеб гӀел Аллагьасукьа хӀинкъараб букӀиялдаги тӀаде кӀвар кьун, гъозие тарбия кьеялъулги нилъее ургъел гьечӀунани, нилъеда лъазе ккула нилъер обществоялъул ахикь хӀакъикъаталда хъутур бараб, кунецинги цӀекӀаб, файда гьечӀеб гуруго магӀнавияб гӀун бачӀулеб пихъ букӀуларевлъи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ тӀухьдузда хъвалелдасан ккула хасго лъикӀал гӀадамаз херазул адаб-хӀурмат гӀулухъабаз гьабуни, гӀумруго ризкъиялда гьарзаяб баркат лъела, лъималазе тарбия чӀахӀиязул бугони, ХӀабибасул нух ккурал муъминзаби рукӀинайин абун. Нилъеда бихьула цебе 10 лъимер бугониги, 10 лъимаде тарбия кьезе бигьаяб букӀана. Щайин абунани, доб 10 лъимер гӀемерисеб рукъ хал гьабун жал рукӀана, рыночный экономикаги бихьичӀел, гьединанго жакъа обществоялда гьоркьоб хьвадулеб интернетги щиб жо абун лъалареб, кӀалцӀуда гӀезарун цуллъизеги цуллъичӀел, цинги цере рукӀарал чӀахӀиязда гьеб лъала. Гьел жакъасеб къуялъ халкъалда гьоркьобе интернетин абун жоги бачӀидал, ве бакӀалда жанив хваралдаса хвараб гуруго лъикӀалде балагьулел дагь гурунани чиги гьечӀеб заманаялъ, гьединанго халкъалда гьоркьоб массовый куцалъ анаша, спайс абун, лирика абун таблеткабиги хьвадизе байбихьараб заманаялъ рес букӀуларо нилъ нилъер лъималазда хӀинкъичӀого. Велъ нилъеца жиндир заманаялъ гъол лъималазда жаниб иманияб, ай Аллагьасукьа хӀинкъи лъечӀунани, букӀине кколеб тарбияги нилъеца гъозие кьечӀунани, абизе кӀула 190 проценталъ хӀакъикъаталда нилъер лъималаз руххизаруларин абун. Жакъасеб къуялъ эбел-инсул бищунго кӀвар бугеб жо гӀемерисезул гьеб букӀиго жо. Цо тӀоцебесеб эргаялда гъов вукӀине жинца груша бухун звезда вахъи. Дун спорт какулев чи гуро, вацал ругел, амма хӀехь бухунин абун, цинги чиясул чи лъугьулев вукӀараванани, чанги хӀайваналъ мал бала инсанасдасаги къуваталда, ва чанго хӀайван кӀанцӀула инсанасдасаги рикӀкӀаде, ва чанго хӀайван харула гъутӀул бурхалъуде, нилъеца гъол хӀайваназда абилан: «Ле, человек, мун гьанив вачӀайин», – абун. Ва цоги эбел-инсул бищун кӀвар бугеб жо ккола гъурущ, гӀарац. Ва жалги хӀинкъула Аллагь гъуркье чӀараб ризкъиялда, Къуръаналда жаниб Аллагьасги рехсулеб букӀун бугеб хӀалалъ: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها». Ракьалдасан хьвадулеб щибго жо гьечӀила, ай, хъурщулеб, улеб жо, щиб хӀайван бугониги, инсан вукӀа, маймалак вукӀа, ци букӀа, цӀиркъ букӀа, бурухь букӀа, букьараб букӀизе те, Аллагьас гьеб жиб-жибалъе ризкъи бихьизабун гурунин абун. Гьел жакъасеб къуялъ Бищунго кӀвар кьезе кколеб жо ккола гӀун бачӀунеб гӀелалъе нилъеца битӀараб тарбия кье. Нилъеда бихьула жиб-жиб ихдала гӀужалъ нижер магӀарухъ хур-ахалъул бакӀ букӀиялъ гъветӀ-хер къачӀазе лъалел чиги ахӀун гъветӀ къачӀала. КъачӀачӀунани доб гъветӀ тӀасияб соналде жиб букӀула зазил хъарахъ гӀадинан. Гъодинанго инсанги батӀалъи гьечӀо. Гьелъ инсанасда тӀаде балагьидал, психологас кьула досие къимат, тарбия кьуравищ дав, тарбия кьечӀевищ дав вуго абун. Досул гьарш-гьаршараб расги бихьидал, къунцӀичӀого ругел малъалги рихьидал, исламияб диналъ жиб-жиб рузман къуялъ, гьединго хамиз къуялъ малъал къунцӀи абун суннатаблъун нилъееги гьабун букӀун бугеб хӀалалъ, тӀад ретӀулеб жуялъул досие отчётги гьечӀеб замания, чортик абун ретӀе, мёртик абун ретӀе, букьараб цӀарал лъе, нилъеда лъала хӀакъикъаталда балагьарав психологас досие къимат кьулевлъи гьав чи неполноценный чи вугин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гьелъ дун гӀакъилавин абун, дун цӀакъавин абун, дун лъикӀав абун чи сценаялда тӀад кьур-кьударав гӀоларо, досул гӀамалалъ, хӀалияб мацӀалъ досул дагӀба балеб жо ритӀухъ гьабизе ккеларищ? Гьелъ исламияб диналъ нилъедасан тӀалаб гьабулеб ккола нилъ рукӀине, нилъер лъималазе нилъеца тӀоцебе Аллагьасукьа хӀинкъиялъул гӀакъида гъозда жаниб лъулевлъун. Гьелдаса хадуб нилъ рукӀине, нилъеца гъозда гӀибадат гьабизе малъулеллъун. Аллагьасдехун нилъеца рукьи бижизабун хадуб, аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун рукьи бижизабун хадуб, калимату шагьада, шагьадат битӀизе малъун хадуб, гьединанго исламияб диналдехун гъосул рукьи цӀикӀкӀизабун хадуб, нилъеца гъов ругьун гьави вуго Аллагьасул рукъалде, масжидалде хьвадизавун. Жакъасеб къуялъ какде живго вачӀулаго, нилъер лъимал цадахъ рачизе нилъ гьукъарав чи вугевищ? Нилъеца гъо рачулагури нилъ спортзалазде улаго, нилъеца гъо рачулагури нилъ цо паркалде улаго, нилъеца гъо рачулагури цоги-цоги отдых гьабулеб бакӀалде улаго, Аллагьасул рукъалдаса кӀудияб инсанасе итӀминан, рахӀат щулеб бакӀ букӀизе рес бугищ? Къуръаналда гурищ хъвалеб бугеб, нилъеца кӀалалъ абухъе дагӀба балеб батанани, ракӀалъги гьеб абулеб батанани, «Ала би зикриллагьи татмаиннул къулуб», Аллагь рехсеялдалъун ракӀал рахӀатлъулин абун. Масжидалда жаниб Аллагь гурищ рехсулеб, масжидалда жаниб как гурищ балеб, масжидалда жаниб рекӀее аваданлъи, гӀатӀилъи гурищ букӀулеб, щеха нилъеца гъол гъуре рачуларел? Гьединго авараг вукьулин нилъеца дагӀба бала, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъеда бихьана мавлид моцӀалъ цоцазда хадур цун гьарулел мавлидалги, ще нилъеца гъо рачизе бегьуларел лъимал аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, салат битӀулеб мажлисалде? Ще нилъеца гъо рачизе бегьуларел лъимал гӀелмиял мажлисазде? ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, жиндир вас Ибну ГӀумар гурищ вачулев вукӀарав, цо къуялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цӀехолеб бу, кинаб гъветӀила бугеб, кинабниги жо жиндир пайдаялъе бугеб. АсхӀабзаби руцӀцӀун чӀула. Ибну ГӀумарида гъоб лъалеб букӀула, радияллагьу гӀангьума, амма гъов кӀалъаларо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абула, гьеб бугила чамасдакил гъветӀ, кинабго жо инсанасе пайдаялъе Аллагьас гьабураб. КъватӀиве щведал, Ибну ГӀумарица абулеб бу, радияллагьу гӀангьуяс, инсуда, эменила жинда гъов лъалаанила, амма чӀехӀиял асхӀабзабазда цеве кӀалъазе букӀичӀого жив вуцӀцӀун чӀанин абун адаб. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абулеб бу, дуца гьеб бицун букӀараб анищила, дир вас, жиндие гьеб багӀарал дол багьа тӀадегӀанал варанабасаги бакьинанин абун. Ще, гӀишкъу букӀана домахалъ лъимал рукӀине лъай бугеллъун. БичӀчӀи бугелъун, нуеца халабе ГӀайшат радияллагьу гӀангьа жий йикӀарай гьитӀинай гӀадан, чан хӀадис гъолъ нилъехъе нахъе кьулев вугеб аварагасдасан саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан бицараб, чан хӀадис нилъехъе кьулев вугеб Ибн ГӀумаридасан радияллагьу гӀангьуясдасан бицараб, чан хӀадис нилъехъе кьулев вугеб Ибну МасгӀудидасан радияллагьу гӀангьуясдасан бицараб, ва гьединго ГӀали асхӀабасдасан радияллагьу гӀангьуясдасан гьижра гьабун улеб къуялъ ГӀали асхӀабасул радияллагьу гӀангьуясул букӀараб 23 сон. Гьелъ нилъеца нилъер лъимал гӀезари Аллагьасдехун, аварагасдехун, гӀакъидаялъулъ нилъеца гъол щуларун хадуб, гӀибадаталде кӀвар жодоца тӀаде кьулелъун. ГьитӀинго нилъеца бачидго гъоза гъоб малъичӀони, бугъа гӀарамаха эмен вукӀине ккола, гъосул лъурдуза кварги бан, гъов машгиталде цӀалевлъун гъовги вачӀуларо, гъов вачӀула ахиралда хварамаха жаназаялда тӀадгилъун. Цинги гьеб хвараб жаназаялъ машгиталде бусун щиб кьелеб обществоялъ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гьединанго нилъеца гъозда малъизе ккола, кин гъов обществоялда гьуркьу жив хӀалтӀулевлъун вукӀинев. Мисалалъе бусани, эбел-инсул адаб кин гьабилеб? Нилъеда бихьула жакъасеб къуялъ руччабазухъе цингиха гӀакълуги щун букӀиялъ, лъималазухъе гӀарацги щун букӀиялъ, нилъеда бихьула рукъуб русасе кӀалъазе гьечӀеб ихтияр. ХӀакъикъаталда гьеб цуяб рахъалдасан гъосул жиндиргоги гӀайиб ккола, бачидго, гӀисинаб махалъ жинца гъол квегъун рукӀарал анани, херлъидал жиндие гъол букьухъе жинца хьвадизарулеллъун гъол рукӀинан. Гьелъ эбел-инсул адаб гьабизе лъималазда малъи. ХӀакъикъаталда эбел-инсул адаб те гьеб ккола инсанас дуниялалъул рукъуго жинца чӀамулев гӀазаб. Цогидабщинаб жо Аллагьас къиямасеб къуялде бахъулин абула эбел-инсул тараб адабни хутӀизан. Рес гьечӀо Аллагьас гьев чиясде гьеб бихьизабичӀо. Гьелъ нижер гьарибу хӀакъикъаталда эбел-эмен чӀаго ругел лъималазе нужеца эбел-инсул адаб гьабе. Гьел цереса ун гурунани, гьеб бакъ тӀерхьун гурунани, гьеб бакъалъул къиматги тӀукӀа лъалар. Ниж гьеб лъалездасан рукӀиялъ нижеца кьулеб насихӀатги буго нужее гьеб. Валлагьи, чанги жакъа нижеда рекӀеде ккола, бетӀер сверун гӀантго ругел аниги, эбел-эмен ругел анищин абуше, кӀвараб хъулухъги гьабун цо балагьизегӀаги рукӀиз. Жакъасеб къуялъ чӀагоги рукӀун, хведа гӀадин кӀал лъималаз эбел-инсуда балеб бихьидал битӀараб бицани нижер ракӀ бекул. Гьеб ккола къимат гьабизе лъангутӀи тӀуцебесеб, кӀиабилебги жиндиего цо къуя жиндир васасги гьеб гьабизе букӀи. Нилъеца гъозда малъизе ккола лъималазда кин цӀаларазул адаб гьабилеб. Гьединанго обществоялда гьуркьуб хӀурматго гъол хьвадилел. Гьединанго кин диналъул вацазда гьуркьуб гъоз адаб цӀунилеб, кинабго рахъалъ жиндидего гьубу хенезабулевлъун гъов гьечӀого вукӀине, кин гъос мадугьалзабазул хӀукъукъал цӀунилел, мадугьалзабазул адабал цӀунилел, гьел адабаздасан ккули жакъасеб къуялъ исрафалъул нухалда гӀарац гӀудубеги бан, мадугьаласул муцӀи кӀалтӀеги вилълъун нилъер лъималаз хлопушкаби кьвайзари, я унтарав вукӀина гъува, я хвалил бусада вугев вукӀина гъува, я загӀипав вукӀина гъува, я бетӀер унтарав вукӀина гъува, гьеб кинаб адабалъ гьеб къабул гьабул? Гьеб къваричӀоан гури, гъол гӀисиназда гурелъун чӀехӀиялги рихьуларел анани цӀаги бакун хлопушкаби рехул. Гьеб буго нилъер хӀакъикъаталда тарбия гьечӀулъ. ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс бу битӀулаго рагъул майданалде жинца васият гьабуланила: «Вере, нуж къасе русу бугеб бакӀалда аскӀур тӀаде кӀанцӀун тушмангун вагъизе лъугьунге нуж. Жив хӀинкъун вугила нужер гьаркьас гӀисинал лъималазеги руччабазулги рекӀелъе хӀинкъи ккезабизе гурин», – абун. Рагъул майданалдагицин тушмангун гъос цӀунулеб букӀараб адаб, жакъасеб къуялъ бусурбабазул наслабаз Аллагьас аза-азар нигӀматал жодода тӀаде риччан рукӀигун цадахъ ва гӀатӀидго эркенго тун рукӀигун цадахъ, щибго бусурбанчиясул гьабулеб гьечӀеб адабги хӀурматги. Гьединанго нилъеца гъозда малъизе кке, обществалда гьуркьув гӀадамазде тӀаде улаго муцӀидеги кӀутӀун жив ине кке. Нилъеда бихьула щибго цӀехечӀого кӀанцӀун рачӀула жанир. Букьараб жо букӀизе те рукъуб жаниб, адабалдасан кулици чи кӀутӀизе кӀутӀичӀого вачӀи. Гьединанго кванаялъул адаб нилъеца гъозда малъи, квегӀалъ кваназе бегьунгутӀи, кванаралъ кваназе суннат букӀи, цо чӀехӀиял вализабасан чияс дов ретӀел букъулев чи вукӀун, жиндирго лъималазе гурде гьабун букӀанин, дол лъималазул цуяс нижее бицараб ккула кванараб квералъул къвал. Цинги доб букӀанила къукъаб жудор, квегӀалъул къвал букӀанила халатаб кванде бегьулаго лъазе букӀис. Жакъасеб къуялъ батӀалъи букӀуларо. Кванараб бегьаниги, квегӀаб бегьаниги, нуца халабе цо чияс пол бацӀцӀулебги тряпка бугунани, гъобго тряпкаялъ столги бацӀцӀулеб бугунани, нилъ гъосухъ балагьула кутакалдасан бералги къанщу, некультурный человек вугин абун. Нуца халабе гьанже чуруклъиялъе тӀасайинабизе къуй чанго нухалъ хӀалтӀизабулеб квер кӀали бегьулеб махалъ дов цинги культурный ватула дов ще, щегорелъидал досул хъатикь гӀучӀги нусги бугелъидал, рестораналда вукӀунин абун дов тӀаса ккули, кидавцин ккулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Исламияб дин, гьеб ккула тарбиялъул дин, гьеб ккула ахлакъазул дин. Нижеда рекӀедаса уларо, мунагьал чурав Исуца бицулан, хьаргаби вукӀарав вуго ГӀабдулхаликъил МухӀаммад абун лъикӀал камилал гӀадамасан чи. Дов абула, кинабгоги тун, тавбуги гьабун, вуссизеги вуссун, битӀараб нухалде, Аллагь лъаялъул нухалде жив лъугьиндал, лъабго муцӀалъ дос кваналаго квегӀаб квер, жиндир мачӀуялда гъуркь лъугьанила. Ругьунлъун дов тезе кӀоларуго, додин тезабунила дос жиндир дов квешаб тӀабигӀатин абун. Ругищ нилъ нилъеца гьединан тӀаде кӀвар кьулелъун? Ругищ нилъ нилъеца лъималазда гьеб малъулелъун? Гьединанго лъималазда нилъеца малъи кинаб гъозул букӀине кколеб ретӀа-къай, азарго батӀаяб хъвай-хъвагӀай. ХӀакъикъаталда английский мацӀ лъалев чи гӀудизе лъугьулев гъов хъванщинаб жо бихьараб заманалъ. Мунагьал чурав МухӀаммад Вакилица бицараб ккола цо нухалъ, жив шагьаралда лекция кьулев вугев заманалъ цуялъул футболкалда хъван букӀанила: «Я фуланай, ай, саяхъай гӀадан», – абунх. Английский мацӀалъ. Жинца гъолда абунила аскӀовеги ахӀун: «Я, дир яцин, дуда лъалищин гьеб дур футболкалда хъвараб жоялъул магӀнайин?» – абун. Гъолъ абунила цинги лъаларин. Жинца абунила фуланаб магӀна бугин гьелъул. Гъолъ жинда абулев вугила жинца гъоб гъуркьан ретӀун бугин, тӀасан ретӀун гьечӀин абун. Гъуркьан нахъун ретӀанани, дун фуланай саяхъай гӀадан йигин абун бегьулеб, тӀасан ретӀичӀони бегьулареб гьеб щиб воспитание кколеб? Гьеб бу, диналъул вацал, нилъеда лъазе кколеб жо. Яги бусурбанчи вачӀулев вуго тӀагъурги лъун английскиялъ хъван букӀулев «Я христианс» абун, дун христиан вугин абун. Мун бусурбанчилъидал кколев, балагьизе ккеларищ? Нижеда рекӀедаса уларо, ниж Дамаск къотӀун улаго, лъабго гӀолохъанчи вачӀин ву футболкабиги ретӀун. КӀудиял хӀарфаз хъван буго гъозул каранда КГБ абун. Цинги багӀараб квералъул, бидул квералъул бакъги бутӀа долда тӀад, дол чӀухӀун рачӀинелу. Дозда щиб лъалеб, доб заманиялъ КГБ-ялъ тӀагӀизавуравщинав гӀалимчиги. Гьединанго доб бидул бакъ букӀиги, чанго мискинчи Сибиралда туризавуравги, ва цо-цогидабги гӀемераб жо. Гьеб ккола инсан кӀвар гьечӀев вукӀи. ЦохӀо кванаялъул, вегиялъул, вахъиялъул гурони ургъел гьечӀев вукӀи. Цинги гьев инсанасдаги хӀайваналдаги гьоркьоб нужеца дида батӀалъи биц. Жиги-жуги хӀайван жиб батизе бегьула инсанасдасаги пайда цӀикӀкӀараблъун. Чан вугев гӀулухъанав вас эбел-инсул къуйлъе, къулу хадус гьаниде вахарав, гӀемераб гъин эбел-инсул жинда тӀад хварав, жиб-жиб къуй рукъуй вуссулев, щибго пайда гьечӀого. Я Аллагьасе гӀибадат гуруго восул, я обществоялъе пайда гуруго восул, я рукъалъе магӀишат гуруго восул. Амма чанги хӀайван бугеб, шагьаралда жиб къватӀибе индал, шагьаралда батӀа-батӀиял гъол кваназе ахал-хурзал гьечӀониги, дуба гьаниса гӀурччинлъиги кванан къасе рукъубе жиб буссулеб, рахьдал цӀураб гъвариги жинца рукъалъул бетӀергьанасе бусун. Нуеца халабе гьанжи, инсан абун цӀар букӀи гурунани, хӀакъикъаталда пайда лъидасан бугеб? Обществоялъеги гьединго рукъалъул бетӀергьанасеги. Гъодин гьечӀого букӀине кканани, рес гьечӀо нилъеца гъозие битӀараб тарбия кьечӀого. Нуеца халабе, гӀемерал умумул рачӀула лъималаздасан гӀарзал русун, гӀенеккулел гьечӀин абун, батӀа-батӀиял проблемабазул бицизе, гьеб кинабго ккола авалалда кьечӀеб тарбиялъул асар. Нуеца халабе, нижеда тӀад ретӀараб, гьаб тӀад ретӀараб жоялъул тӀуцебесеб маргъал нижеца мекъи банани, тӀасияб маргъал нижер данде бачӀуларо, тӀаде гъуркье ккола, воротник кколагури. Гьелъ авалаб маргъал, авалаб тарбия битӀун кьезе ккола, вацал. Гьелъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, кинабниги лъикӀаб жо бисмиллагьалдалъун байбихьичӀеб, фагьува абтар, гьеб бугила баракат къутӀараб. Бисмиллагьалдалъун байбихьичӀони лъималазе кьулеб тарбия, хъизамалъе кьулеб тарбия, жиндирго напсалъе кьулеб тарбия, батӀа-батӀиял цинги звездабазда нахъги ун, живгоги дозухъ гӀашикъго вугунани, лъималги ругунани дол ахъизаризе гъираялда, щиб гъосие ахир натижа бачӀинеб, сущность, дуниялалъул рукъовги, гьединанго рухӀ бахъулеб гӀужалъги, лахӀдуялдаги, махӀшаралдаги сундалъун гъов вухизе вугев? Аварагас абураб ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бищун кӀудияб мунагь бугила чиясул къиямасеб къуялъ махӀшаралде тӀаде вахъи, хъизан-агьлуги жагьилго тун. Жакъа лъизегӀан как базе лъаларого рукӀизе бейилищ, вацал? Кьер-кьерал машгитал кьун руго нилъее. Жиб-жиб авалалда лъалел чи руго. Жакъа лъизегӀан как базе лъаларого рукӀизе бейилищ хъизан-агьлу? Бейилищ, вацал? Бегьуларелъидал. Нилъеца диналъул къимат гьабичӀунани, нилъерги къимат гьабулар. Нижеда хъван бихьараб ккола цо цӀакъаб рагӀи, кидайила материя къиматаблъун лъугьулеб. Материя къиматаблъун лъугьулила гӀадамал учузлъараб заманиялъ. ГӀадамал хиралъараб заманиялъ материя учузлъулила. Цинги гӀадамал хиралъидал материя учузлъулила, гӀадамал учузлъидал материя, дунявияб иш къиматаблъун лъугьулила. Жакъасеб къуялъ дир къимат гьабулеб бугунани тӀад ретӀараб ратӀлицаги, жакъасеб къуялъ дир къимат гьабулеб бугунани дир кисине бугеб телефоналъул багьаялъги, жакъасеб къуялъ дир къимат гьабулеб бугони телефоналъул номеразги, жакъасеб къуялъ дир къимат гьабулеб бугунани машинаялъул дир ругел крутой номераздалъунги, жакъасеб къуялъ дир къимат гьабулеб бугунани, ай, минаялда тӀад ккураб цинги крышаялъги, гьединанго минаялъул гӀатӀилъиялъги, цинги дир къимат щибха ккараб цинги? Дир къимат щиб ккелеб, вацал? Чан букӀулеб бусурбанал гурезул гьве, чанги меседил гьитӀинаб гьведул рукъуб жаниб жиб хьихьун гӀезабулевги кьер-кьеран нигӀматги кьун. Амма гьве абураб цӀар долдаса улар. Амма собака абураб цӀар долдаса уларо, инсан жив вукӀине ккола жиндирго затияб камалат, жиндирго затияб камиллъи, жиндирго магӀнавияб жаниса цинги гвангъи, кунчӀи жинца тӀадегӀан гьабулевлъ. Цинги гьеб мехалъ досда цебе дуниял гӀаламго лъугьула учузаблъун. Нуеца халабе, Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул щиб букӀараб нижеца нужее рицарал гьагъал жаразул. Нужеца халабе, Хадижат радияллагьу гӀангьа, жий Маккаялда йигеб заманаялъ хвезегӀан кинаб гьелъие букӀараб условия? Гьелъул кӀудиял залал рукӀанищ? Къадалда лъураб телевизор букӀанищ? Гьединанго кӀудияб кухня букӀанищ? Гьединанго кьер-кьераб помада букӀанищ? Пудра букӀанищ? Гьединанго гардероб цӀураб къайи букӀанищ? БукӀичӀеблъидал. Гьединго нужеца халабе, гьеб рукъу жани гӀарав вуго ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьу. Гьеб рукъу жани гӀарав вуго Зубайр бин ГӀаввам радияллагьу гӀангьу. Гьеб рукъу жани гӀарав вуго Зайд бин ХӀариса радияллагьу гӀангьу. ХӀакъикъаталда цо гьезул жакъасеб къуялъ миллиардалде вахарав бусурбанчиясдасаги жив тӀадегӀанавлъун жив кколев. Амма гьел материя жал чӀухӀизаричӀо. Жакъа къуялъ дие интерес букӀула, гӀисин лъимал гӀадинан, саламатал чӀехӀиял чагӀазул къецал рихьараб заманалъ. Бугулъи лъикӀаб жо буго. Инсан чияде хӀажалъунгутӀи лъикӀаб жо буго. Амма материалдалъун гурунани чиясул къимат букӀунгутӀи гьеб буго квешаб жо. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, гьелъ абураб ккола, жив Байтул-Макъдисалъул кӀулал усизе улаго, жив арав вуго цо вараниги бачун. Амирул муъминин, жиндир аскар бугеб Шамалъул ракьалда, чӀахӀа-чӀахӀиял румалгун ферсалгун рагъулев. Амма амирул муъминин, байтулмал кинабго жиндир хъатикь вугев, жив улев вуго цо вараниги бачун. Жинда кӀолароанищ 25-30 варани бачизе? Жинда кӀолароанищ кӀуди-кӀудияб охранаялъул буял гӀуцӀизе? Жинда кӀолароанищ батӀа-батӀиял бечедал кьалал лъезе? Жив ула цо вараниги бачун хъулухъчигун цадахъ, нухги бикьула жодоца лъабид. Цо нухалъ жив рекӀун, цо нухалъ вараниялъе рахӀат, цо нухалъул къадаралъ хъулухъчи рекӀун амирул муъминин вараниги цӀан щиб абун, исраф букӀичӀого. Байтулмал гьеб букӀи халабун аманат, исламалъул казна гӀадада хвезабуни къиямасеб къуя жив гӀадада хулев вукӀилан. РетӀел жиндир 14 рукъи бараб гурде, Шамалъул ракьалде щведал Абу ГӀубайдат бни ЖаррахӀица абулеб буго, радияллагьу гӀангьуяс: «Я амирал муъмининила, мун метер чӀехӀе-чӀехӀел чигун дандчӀвазе вугила, цо ретӀел гӀаги хисун букӀаранищин», – абун. Гъос щибилан абулеб: «ВайхӀак, ай, вайхӀак, гӀарабазул рагӀи, ай, цинги-ха, инкар гьабун жинца абураб. Цинги мун аскаралъул бетӀер гуревани жинца вахъизе вукӀанила. Нилъ ругила къавм Аллагьас исламияб диналдалъун тӀадегӀан гьарурал. Дин гурелдалъун нилъеца тӀадегӀанлъи тӀалаб гьабидал Аллагьас нилъ гӀудурегӀан гьаризе ругел». Жакъасеб къуялъ нужеца бице, вацал, диеха. Нилъ жакъасеб къуя диналдалъун чӀухӀулев чи чан ватулев? Дир васха къул щуяв какде хьвадулев? Дир васасха сурду кӀудияб маха тагьажуд балев? Дир васха рогьали какде хьвадулев? Ва дир васха мадрасаялде улев? Дир васха фулана-фулана вугев, нилъеде гьеб бихьуларо. Дир васха жакъа чемпион вахъун вугев. Дир васасеха жакъа цо щибилего жо бергьун, чамилего гӀара тендер бегьун бугев. Тендер гуш доб жо цӀар? Я, тендер бегьун бугев. Дир васасулха фулана тукан бугев, чанго мили-миллион рачӀулев. Дир васасул фулан-фулана бугев. Гьелъ жакъа къуя чан вугев эмен, кисай цӀун гӀарац вугев, амма васасдаса бахчизе кколев. Чан вугев эмен, кисай цӀун гӀарац вугев эбел, амма ясалдаса бахчизе кколев. Чан йигей яс, эбел чӀвазе лъугьарай, гӀарац къварагӀун эбелалъ кьоларуго букӀун, гӀемерал лъугьа-бахъинал руго нилъеда рыночный экономикаялъ малъарал. Амма хвасарлъи нилъее гьечӀо цохӀо исламияб диналдалъун гуруг. Букьанани рахе нилъер гамида тӀаде, букьанани рахуге, рахарал хвасарлъила, НухӀил гамида тӀаде рахарал хвасарлъарал киниги, рахичӀел гьалаклъила, НухӀилда вас гьалаглъарав киниги иссухъ гьанеккичӀого, иссуцаги абулаго, жакъа къоялъ хвасарлъи гьечӀила, дир вас, жив цо пулан мегӀералдеги вахун чӀелин абидал, жакъа къоялъги хвасарлъи гьечӀо нилъее, исламияб диналде рачӀун гурого. Исламияб динги гьечӀо цохӀо нилъеца загьиралда масжидал къачӀай, амма рузман къо лъугӀун хадув жал чӀуруго рукӀулеб. Исламияб дин гьечӀо жакъа нилъее, нилъеца кӀвар гьабулареб жо, хасго хӀалал-хӀарамалъулъ. Исламияб дин гьечӀо нилъее, 24 сагӀаталъ нилъеца дуниялалъул агьвааз ракӀги цӀезабун, цо кӀиго минуталъ Аллагь, Аллагь абун, нилъее натижа, сущность кьулеб жо. Исламияб дин ккола чиясе квен, къуй лъабаб гуригьалъ кваналев киниги, жинца чара гьечӀого жиб-жиб къул жиб гьабизе кколеб жо. Амма дуниял, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулеб бу, гьеб бугила даруялъул мисалалда бугеб жо, хӀажат ккун чияс хӀалтӀизабулеб, бетӀер унтидал чияс хӀалтӀизабуна цинтрамон, чехь унтидал чияс хӀалтӀизабуна тетрациклин, хӀажалъичӀеб заманиялъ хӀалтӀизабичӀо. Амма нилъеца исламияб дин гьабунани, даруялъул мисалалда лъагӀалида жаниб цо лъабго нуха цинтрамон киниги гьекъулеб, хӀалтӀизабулеб. Ва гьединанго доб даруги гьабунани квенлъун бугеб диналъул бакӀала квенлъун, рес гьечӀо гьеб обществолда тӀаде наркомания бачӀуг. Рес гьечӀо букьаниги букьичӀониги гьеб общество саяхълъиялде инчӀого. Рес гьечӀо гьеб обществолда жаниб биял гӀодор ретӀеллъун инчӀого. Рес гьечӀо гьеб обществолда жанир магӀнавиял, загьириял, батӀа-батӀиял аллергиябаз бусичӀого, унтабаз бусичӀого, жакъасеб къуя тухтерзаби гӀажизлъун бугеб, халкъалда гьуркьу бугеб унтабасан. Къасе ругьизегӀан чиясда рак батулеб. Къасе ругьизегӀан чиясе инсульт ккулеб. Къасе ругьизегӀан чиясе цинги кровоизлияние мозга ккулеб. Къасе ругьизегӀан чиясе лъугьараб жо лъалареб. Халкъалъул психика хисун бугеб, психология хисун бугеб, жив-жив чиясда жаниб жин батунин абун цинги цогидалги ахӀдулеб. Гьеб кинабго ккола нилъ битӀараб илагьияб Аллагьасул динияб манхӀажалдаса рикӀкӀалъараб маха букӀулеб жо. Нуца халабе, мискинал рукӀигун цадахъ, захӀмалъи къварилъиялда ругел рукӀигун цадахъ нилъер умумузул лъал унталаби рукӀичӀо. АсхӀабзабазул заманиялъ нилъеда гьел рихьуларо. ХӀакъикъаталда гьеб кинабго жиб буго диналдаса халкъ рикӀкӀалъараб заманиялъ Аллагьас тӀаде тӀамулеб. Ва ахир абун Къуръаналъул аят ккола: بسم الله الرحمن الرحيم. وأن استغفروا ربكم. Нужеца Аллагьасдаса мунагь чури тӀалаб гьабунани, ثم توبوا إليه, нуж гьев Аллагьасдеги руссанани, يمتعكم متاعا حسنا, Аллагьас нужее берцинаб магӀишат кьелила, إلى أجل مسمى, нужер дуниялалъул рукъу бугеб заман лъугӀизегӀан. Нилъер хӀакъикъаталда Аллагьасул калам калам букӀиялде ишкалги гьечӀунани, вахӀи вахӀи букӀиналдеги ишкал гьечӀунани, щеха нилъ руссуларел Къуръаналъ абухъе тавбуги гьабун Аллагьасде? Нилъее кинабниги Аллагьас рекъезабураб гӀумру кьелин Аллагьги гъуркье чӀун вукӀун вугеб хӀалалъ, яги нилъер щакдари букӀизе кколаха, вацал. КӀалалъ «آمنت بالله» абунаниги, жанисан чиясул васваси букӀи. Амма дагьабгӀаги иман бугев чиясда лъалебги букӀадго жиндир дару, доб даруги тун даруго гуреб жо бусизе улев чиясулги гӀакълу щиб букӀин. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, нилъер наслаби нилъеца берцинаб куца хьихьиз, тарбия кьез. Щайин абунани, гьел лъималазе кьулел тарбияби ахлакъалъул рахъалъ, гӀатӀифа, гӀадамаздехун, ай гъоздехун кинаб букӀине бербалагьи, лъималаз сайгъатал кьун, гӀелму малъиялъул тарбия, черхалъул тарбия, гъол куце радал рахъизарун, цӀурураб лъеца каки чуризе тӀамун, ругьунлъун вукӀизе гъол, квачараб къуялде ккедал как тулеллъун гьечӀого рукӀизе. ГӀеме-гӀемерал гъозие кьезе кколел тарбияби, Иншаллагь, хьул буго хадусе нилъер дандчӀваязда нилъеца нужее хутӀаралги рицизе, амма цинги жакъа къуялъги дида ккола, цинги диеги нужееги дагьаб жо гьечӀин нилъеца гӀамал гьабунинаб. Аллагьас тавфикъ кьеги, цо-цо чи руго лъимал гьаруларел, Москвалде щвезегӀан инигун, экойищ абулеб гъов жуялда, щиб абулеб абун, Аллагьу агӀламу, дун тухтерги гуро, цинги хӀалица цо лъимер гьабизабулеб. Гьабураб гъов лъимадулги букӀуларо щибго къимат факъиралъул. Анибе рехун, дубе рехун, гъубе рехун гъовги букӀула, эбел-инсул цингиха тарбия щвечӀого гъобги гӀула, магӀишаталда риххун эбел-эменги, цинги гъолъулги къимат букӀуларо, хӀакъикъаталда гьеб ккола нигӀмат лъимер нилъее кьураб, лъикӀаб тарбия кьунани нилъ хун хадубги садакъатун жариялъун букӀулеб, амма квешаб тарбия кьунани нилъ жужахӀалде цӀаялъе сабаблъунги кколеб. Нилъ жужахӀалде цӀаялъех. Щайин абунани, доб квеш лъугьарав лъимер эбел-инсуе букьичӀого букӀинищ жудур наслу? Доб квеш лъугьарав лъимер букьун хадув вукьарав чигун цадахъ Аллагьас гъовги гьавиларищ? Цинги, гьелдаса кӀудияб нилъ хӀинкъизе ккараб жо щибго букӀинищ, вацал? Аллагьас тавфикъ кьеги, деги нужееги битӀараб исламияб тарбия нилъеца нилъер наслабазе кьезе, халалъунин абун гӀайибги абуге. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.